Phaijang Baptist Youth Department tohgonna noiya Pathen lekhabu theng ngaithei dinga hung kikhumdoh Matthew bung 1 apat bung 10 chan ana ngai ute. Matthew sut Kipana Thupha bung 1, athumakai, Jesu Christa pendol. Chang 1, Abraham chapa, David chapa, Jesu Christa khanggui thubu. Chang 2, Abraham in Isaac ahingin, Isaac in Jacob ahingin, Jacob in Judah le asopite ahingin. Chang 3, Judah le ajinu Tamar in Perez le Zerah ahing lhone. Perez in Hezron ahingin, Hezron in Ram ahingin. Chang 4, Ram in Amminadab ahingin, Amminadab in Nahshon ahingin, Nahshon in Salmon ahingin, Salmon in ajinu Rahab toh Boaz ahing lhone. Boaz le ajinu Ruth in Obed ahing lhonin, Obed chun Jesse ahinge. Chang 6, Jesse in David lengpa ahingin ahi. Chang 7, chuin David le Uriah inneipin Solomon ahing lhonin, Solomon in Rehoboam ahingin, Rehoboam in Abijah ahingin, Abijah in Asa ahingin. Chang 8, Asan Jehoshaphat ahingin, Jehoshaphat in Joram ahingin, Joram in Uzziah ahingin. Chang 9, Uzziah in Jotham ahingin, Jotham in Ahaz ahingin, Ahaz in Hezekiah ahingin. Chang 10, Hezekiah in Manasseh ahingin, Manasseh in Amon ahingin, Amon in Josiah ahingin. Chang 11, Josiah in Jeconiah le asopiho Babylon gama atolmang laiyun ahingin ahi. Chang 12, chuin Babylon a atolmang nungun Jeconiah in Shealtiel ahingin, Shealtiel in Zerubbabel ahingin, Zerubbabel in Abiud ahingin, Abiud in Eliakim ahingin, Eliakim in Azor ahingin. Chang 14, Azor in Zadok ahingin, Zadok in Achim ahingin, Achim in Eliud ahingin, Eliud in Eleazar ahingin, Eleazar in Matthan ahingin, Matthan in Jacob ahingin. Chang 16, Jacob in Mariam inneipu Joseph ahingin, hiche Mariam sunga chu Christa kiti Jesu chu penga ahi. Chang 17, hitichun khang agomin Abraham apat David geijin khang 14 ahin, David apat Babylon gama atolmang geiyun khang 14, chule Babylon gama atolmang uva pat Christa pen gei khang 14 ahi. Matthew bung 1 chang 18, athupi, Jesu Christa pen. Chang 18, Jesu Christa pen umchan chu hiti ahi: anu Mariam Joseph in aji dinga ahol ahin, akigop masang lhonin amanu chu Lhagao Thenga kona agai akihedoh tan ahi. Chang 19, ahivangin a inneipu Joseph chu michonpha tah ahijeh in, lhangphonga japi seithangin aumsah nom hih in, guhthima kikhenpi ding lung angaiton ahi. Chang 20, aman lung achuti ngaito laitah in, veuvin, Pakai vantil khat in amangin akimusah in ajah a, David chapa Joseph, na inneipi Mariam gakipuilut ding olmo hih in. Ijeh inem itile ama Lhagao Thenga kona gaiya ahi. Chang 21, amanu soh intin chapa khat ahin ding ahi. Hitin amin Jesu nasah ding ahi. Ijeh inem itile amatah chun amite achonset uva kona ahuhhing ding ahi. Chang 22, Pakaiyin themgao kama asei thu. Chang 23, veuvin, nungah chu hung gaijin tin chapa khat ahin ding ahi. Chule amin Emmanuel asah ding ahi, ati. Hichu Pathen in eiumpiuve tina ahi, tia asei chu guilhunna dinga thu hicheng chu soh ahi, ati. Chang 24, chuin Joseph a imut akhangin, akipat in Pakai vantil in thu apeh bang chun abolin, a inneipi chu akichenpin ahi. Chang 25, ahivangin asokahsen kitohkhahpi louhelin aumin, chuin acha chu amin Jesu asah tai. Matthew sut Kipana Thupha bung 2, athumakai, ahsi lekhathem hon Jesu ahung vet u. Chang 1, Herod lengpa lal laijin Judea gama Bethlehem khopia Jesu apengtan ahile, veuvin, niso lama konin ahsi lekhathem ho phabep Jerusalem a ahungun, Judate lengpa apengin ahi, ama chu hoilam ham? Chang 2, Keihon nisolam a ahsi kamu uvin, chibai bola hung kahiuve, atiuvin ahi. Chang 3. Herod lengpan chuche thu ajah phatnin amati Jerusalem mite ti alung u ajing tan ahi. Chang 4. Chuphatnin thempu pipu ho le miho danthusun ho chu akhomin, Christa hoiya peng ding ham, tin adongin ahi. Chang 5. Amahon ajah a, Judea gam Bethlehem a peng ding ahi. Ijeh inem itile, Vo Bethlehem, Judea gam, Judah vaipote lah a nangma iti nama jongle aneopen nahipoi. Ijeh inem itile, nalah a kona vaipo khat kamite Israel te ching ding chu pengdoh ding ahi, tin themgao seiya konin akisun e, atiuvin ahi. Chang 7. Chuin Herod in ahsi lekhathem ho chu guhthimin akouvin, ahsi sophat chu kichentah in ahetoh tan ahi. Chuin amaho chu Bethlehem a asolin, Cheuvin lang, naosen chungchang thudol chu chentah in gadong toh uvin. Chule namudoh tengule keima jong kache a chibai kagaboh theina dingin thu hinpo kit uvin, ati. Chang 9. Lengpa thu ajah phat un amaho akipatdoh tauvin ahi. Chule veuvin, nisolama amu u ahsi chu amasang uva achepeh in, naosen umna chunga chun akingan ahi. Chang 10. Ahsi chu amu phat uvin athao anomin hapan akipah un ahi. Chang 11. Chuin amahon insunga alut un ahile, naosen chu anu Mariam toh amu tauvin ahile, abohkhup un ama chu chibai aboh tauvin ahi. Chuin athil u bom cheh u asolhauvin, kipamanin sana, bego, chule myrrh amaho chu ape tauvin ahi. Chang 12. Chujouvin amang uva Herod heng lama akile kit louna dinguva Pathen in ahilchah jeh uvin lamchom ahouvin agam lam uva achemang tauvin ahi. Matthew bung 2 chang 13, athumakai, Egypt gama Jesu ajampiu. Chuin amaho chedoh nungin, veuvin, Joseph amangin Pakai vantil khat in, Thouvin lang, naosen le anu puijin lang, Egypt gama jamlutpi tan. Chule thu kapeh kahsen, chua chun um jingin. Ijeh inem itile Herod in naosen chu suhmang dinga ahol ding ahi, ati. Chang 14. Chuin ama janin athoudoh in naosen le anu akipuijin, Egypt gam ajon tan ahi. Chang 15. Ahin Herod thi kahsen, hia chun aumin Pakaiyin themgao kama asei, Egypt gama konin kachapa kakouve, ati chu guilhunna dinga chuti ahi. Matthew bung 2 chang 16, athumakai, Herod in naosen jouse athagam. Chuin Herod ahsi lekhathem hon alhimlhah u ahi akihetdoh phat in, alunghang behseh in, mi asolin ahsi lekhathem ho a kona aphat ahetchen dungjui chun Bethlehem a le akimvel sese a pasal chapang kum 2 a lhah noilam se athat tan ahi. Chang 17. Hichun themgao Jeremiah thusei. Chang 18. Ramah a akap le amao ogin akijai. Rachel in achate akakan, aumlou jeh uvin lhepbi ding anom tapon ahi, ati chu guilhunga ahitai. Matthew bung 2 chang 19, athumakai, Egypt gama kona Jesu ahin lepuiu. Chang 19. Ahivangin Herod athi phat in veuvin, Pakai vantil khat in Egypt gama Joseph mangin akimusah in, chang 20, Thouvin lang, naosen le anu kipuijin Israel gam lama chetan, naosen tha ding gote ho chu athitauve, ati. Chang 21. Chuin ama akipatdoh in naosen le anu akipuijin Egypt gam, Israel gam lama ahung kit tai. Ahivangin Judea gama Archelaus apa Herod khelin vai apoi ti ajan, chulama ache ngam tahih in, amanga akihilchah jeh in akipat in Galilee gama akile hei tai. Chang 23. Chuin ama chu Nazareth mi kiti ding ahi tia themgao hon asei chu guilhun theinan achen Nazareth khopi a acheng tan ahi. Matthew bung 3 chang 1, athumakai, John Baptist lhangsap thusei. Chulai chun John Baptist ahungin, chang 2, Nalungheiyun, vangam anaitai, tin Judea gam gamthip a thu alhangsam len ahi. Chang 3. Isaiah themgaovin, gamthip a khosam o khat in, Pakai lamlen semtohsan koiyun, alampi semjangun, tin aseije, tia asei chu ama hi ahi. Chang 4. John chu apon a sangongsao mul ahin, akonga savun konggah akigah in ahi. Chang 5. Chule a-an nehma chu khao le gamkhoiju ahi. Chuphat in Jerusalem le Judea gam jousea mi, chule Jordan vel gamkol sung jousea mi ahenga ache cheuvin achonsetnau cheh aphongun. Chang 6. Jordan lui dunga chun ama khut a baptize achang tauvin ahi. Chang 7. Ahin Pharisee ho le Sadducee ho mi tamtah ama khut a baptize chang dinga ahung u amun ajah uva, Vo gulse son ho, khonunga lunghanna hung lhung dinga kona jamna ding lungthim koiham napeuva? Chang 8. Hijeh chun lunghei toh kilomin gadoh un. Chang 9. Chule nalah uva Abraham kapuluiju aumnai tin ngaito hih un. Ijeh inem itile tahbeh a kaseipeh nahiuve, hiche song hoa kona hi Pathen in Abraham chate sodohsah thei ahi. Chang 10. Chule tujeng jongin thingbul tina heicha kikoi a ahitai. Chutia chu thingphung aga phalou chengse chu kiphuhlhuh a meiya kiseplut ji ahi. Chang 11. Lungheina dinga keiman twiya baptize kachansah bou ahi, amavang kanunga hungpa keima sanga chungnung jo ahi, keima akeng chot choi dinga jong kilom kahipoi, amatah chun nangho Lhagao Theng le meiya baptize nachansah dingu ahi. Chang 12. Aman akhut a godal achoijin, aman apholjap ngimsel intin, achang apang sunga khum intin, asivang chu meimit theilouva govam ding ahi, ati. Matthew bung 3 chang 13. Athumakai Jesu twilut. Hiche pet chun Jesu John khut a baptize chang dingin Galilee a konin John henga Jordan lama ahungin ahi. Chang 14. Ahivangin John ana thuphan, Nangma khut a kachan ding johsea nangma kahenga hung nahim, ati. Chang 15. Chuin Jesun adonbut in, Tun hi sah popo tan, ijeh inem itile chonphatna jouse abancha hitia hi ibulhit ding dol ahi, ati. Chang 16. Chuin Jesu baptize achan jouvin twi lah a konin apotdoh paitan ahi. Chuin veuvin ama dingin vankot akihongin, chule Pathen Lhagao vakhu banga ahung lellhah a, achunga ahung chu amun. Chang 17. Chuin ama hi kachapa deitah ahi, achunga kalung alhai tangeije, tin vana konin aw ahung gingin ahi. Matthew sut Kipana Thupha bung 4 chang 1. Athumakai Satan in Jesu alhep patep. Hichun Jesu Diabol lhep patep a um dinga gamthip a Lhagao puitouvin aumtan ahi. Chang 2. Chuin ni 40 le jan 40 an angol a aum jouvin agil akel tan ahi. Chang 3. Chuin apatep pa chu ahenga ahungin ajah a, Nangma Pathen chapa nahile, hiche song ho hi changlhah asona dingin thupen, ati. Chang 4. Ahin aman adonbut in, Mihem changlhah jenga hinglou ding ahi, Pathen kamsunga kona thu pot chengse a bou hing ding ahi, hitichun akisune, ati. Chang 5. Chuphat in Diabol in ama chu khopi theng lama apuijin, Pathen houin tingvum a chun adinsah in ajah a, Chang 6. Pathen chapa nahile nangma kilehlha jengin, ijeh inem itile aman nangma chungchanga avantil ho thu pentin, amahon akhut uva nadop dingu ahi, achutiloule songa nakeng kisuhkhan nate, tin akisune, ati. Chang 7. Jesun ajah a, Pakai na Pathen patep hih in, hiti jong hin akisune, ati. Chang 8. Diabol in ama molsang tah chunga apui kit in, vannoi leiset gam le aloupina jouse jong avetsah in, chuin ama jah a, Chang 9. Nakhup boh a nalhuh a, chibai neiboh a ahile, hichengse hi penge, atin ahi. Chang 10. Chutah in Jesun ajah a, Cheimangin, Satan, ijeh inem itile hitin akisune, Pakai na Pathen chu chibai boh inlang, ama jeng bou houvin, akiti, ati. Chang 11. Chuphat in Diabol in ama adalha tai. Chuin veuvin, vantil ho ahungun ama chu ahung jenle tauvin ahi. Matthew sut Kipana Thupha bung 4 chang 12 a thum a kai. Jesun Galilee gama Pathen na atoh pan. Chuin John aman tauve ti ajah phat in Galilee gam lama achen, chang 13. Chuin Nazareth adalhan Zebulun le Naphtali gamkai sunga dillen panga Capernaum khoa achen agachengin ahi. Chang 14. Isaiah themgaovin asei, Zebulun le Naphtali gam, dillen lam chule Jordan gal langkhat gamkol, chidang namdangte Galilee muthim lah a toho chun vah loupi tah amu tauve. Chang 16. Chule thina gam le alima toho chu achung uva kho avah tai, ati chu guilhunna dinga chuti ahitai. Chang 17. Hiche laiya pat chun Jesun thu ahil lhang len, nalung heijun vangam anaitai, ati. Matthew sut Kipana Thupha bung 4 chang 18 a thum a kai. Jesun ngaman pasal li akou. Chujouvin ama Galilee dillen panga avale pet in Peter kiti Simon le anaopa Andrew dillen a alen asel lhon amun, amani chu ngaman mi ahi lhon e. Chang 19. Chuin aman amani jah a, kanung hin jui lhon in, keiman nangni miman len semin sem lhon inge, ati. Chang 20. Chuin amanin alen adalha lhon in anung ajui pai jeng lhon tai. Chang 21. Chuin ama chu koma kon chun ache pai jin ahile midang ucha ni ma Zebedee chapa Jacob le anaopa John, apau Zebedee toh kong sunga alen u ana khui phat u amun, amani ma chu akouvin ahi. Chang 22. Chuin amanin chupettah chun akong le apa lhon adalhan ama nung ajui pai jeng lhon tai. Matthew bung 4 chang 23 a thum a kai. Jesun mi honpi nasatah dia na atoh. Chuin Jesu Galilee gam sese a avale avalen, akikhopnau intina thu ahil len, gamsung Kipana Thupha ahil lhang len, miho ahivei jouseu chule adamlou jouseu adamsah tan ahi. Hichun Syria gama amin akithangin, thilha vop, abuhthi, langthi, ima hivei chom chom veiya anat thoh lel jouse ahenga ahin puiyun, aman amaho chu aboldam soh keijin ahi. Chang 25. Chuin Galilee, Decapolis, Jerusalem, chule Judea gama kon le Jordan gal langkhat lama konin mihon tamtah in anung ajui tan ahi. Matthew sut Kipana Thupha bung 5 chang 1 a thum a kai. Molvuma Jesu thuhil kipatna. Aman mipi chengse chu amun mol chunga akaltouvin, chuin aman ama atouvin ahile aseijuite chu ahenga ahung uvin. Chang 2. Chuin ama apaodoh in amaho chu hiche thu hi ahil pan tan ahi. Matthew bung 5 chang 3 a thum a kai. Nopna tahbeh. Lhagaova vaicha ho anunnom ahiuve, ijeh inem itile vangam chu amaho a ahi. Chang 4. Alhasate ho anunnom ahiuve, ijeh inem itile lhep lungmonga um ding ahiuve. Chang 5. Mi lungningte ho anunnom ahiuve, ijeh inem itile amahon leiset alo dingu ahi. Chang 6. Chonphatna lama gilkel le dangchah ho anunnom ahiuve, ijeh inem itile amaho chu va ding ahiuve. Chang 7. Mi lungsette ho anunnom ahiuve, ijeh inem itile amaho chu kilungset ding ahiuve. Chang 8. Mi lungtheng ho anunnom ahiuve, ijeh inem itile amahon Pathen amu dingu ahi. Chang 9. Mi sucham ho anunnom ahiuve, ijeh inem itile amaho chu Pathen chate kiti ding ahiuve. Chonphat jala bolsetna thoh ho anunnom ahiuve, ijeh inem itile vangam chu amaho a ahi. Keima jala mihon nahouset uva, nabolset uva, chule nachung uva jou thua thugilou asei tengule anunnom nahiuve. Chang 12. Kipah un, hapan kipah un, ijeh inem itile vana nasan dingu kipaman atame. Ijeh inem itile nangho masanga ana um themgao ho jong chu mihon chutobang ma chun abolseuvin ahi. Matthew bung 5 chang 13, athum akai, chi le meivah. Nangho leiset chi nahiuve, ahin chi khu tam tahen lang hile, ipi a kialsah ding ham? Chukal le apanna um tapon tin, paidoh le mihemte chotpha ding bou ahitai. Chang 14. Nangho vannoi vah nahiuve, lhangvuma khopi chu akisel theipoi. Chang 15. Min meivah avah in lo akhukhum ngaipoi, atunna chunga akoijin, chuteng insunga um chengse chu asalvah bouvin ahi. Chang 16. Hiche bang chun navah u chu miho anga kilang hen, chuteng amahon nachonphatnau chu mutheijun tin, chule vana um napau chu avahchoi dingu ahi. Matthew bung 5 chang 17, athum akai. Jesun danthu umdol ahilna. Keima danthu le themgao ho thu sumang dinga hungin neingaito hih un. Asumanga hung hilouvin, asubulhit ding joh a hung kahibouve. Chang 18. Ijeh inem itile, tahbeh a kaseipeh nahiuve, van le lei aman kahse le aboncha abulhin masangse a, danthu chu jemse pahpen le ajem halsecha jong manglou ding ahi. Chang 19. Hijeh chun koi hijongle hiche thupeh neopen lah a khat suse a chule chutobanga bol ding hila chu vangam a aneopen a kisei ding ahi. Chule koi hijongle anit a chule chutobanga hila vang chu vangam a alenpen a kisei ding ahi. Chang 20. Ijeh inem itile, kaseipeh nahiuve, nangho danthu sun ho le Pharisee ho sanga nachonphatnau achungnun joh loule vangam a nalut louhel dingu ahi. Matthew bung 5 chang 21, athum akai, lunghan thudol a Jesu thuhil. Tolthat hih in, koi hijongle tolthat chu thupi tanna a dinga kicha jinga um ding ahi, tia malai mite jah a kisei thu chu naja tauve. Chang 22. Ahivangin keiman nangho jah a kasei ahi, koi hijongle asopi lunghanna chu thupi tanna a dinga kicha jinga um ding ahi. Chule koi hijongle asopi jah a panna bei tia chu houvai poloi kikhopna a ding kicha jinga um ding ahi. Chule koi hijongle asopi mingol tia chu damun meidil a dinga kicha jinga um ding ahi. Chang 23. Hiche jeh chun maicham muna thilto ding nachoi a nahung tengle nasopi nachunga alunghimona nahetdoh a ahile, nathilto ding chu maicham koma chun dalhan lang chen. Chang 24. Nasopi chutoh gakicham masan, chujoule hungin nathilto ding chu toh in. Chang 25. Nahepa chu lampia naum pet in kichampin, achutiloule nahepan thutan vaihom henga lelut in natin, thutan vaihom chun sottol le khut a pedoh in natin, chuteng aman songkul a nakhum ding ahi. Chang 26. Tahbeh a kaseipeh nahi, nangman achaina kei paisa keh khat geiya nasahsuh masangse a, iti jongle chua kona napotdoh louhel ding ahi. Matthew bung 5 chang 27, athum akai. Numei le pasal kijon bol thu a Jesu thuhil. Jon thanhoi bol hih in, tia kisei chu nanghon naja tauve. Ahivangin keiman nangho kaseipeh nahiuve. Chang 28. Koi hijongle numei jon lunga ve a chu amanu chutoh alunga jonga ahitai. Chang 29. Chule namit jet lamin nasuhmo le kaldoh in lang paimangin. Ijeh inem itile natahsa pumpi damuna lelut a aum sangin natibah khat aman nangma dingin aphajoi. Chang 30. Chule nakhut jet lamin nasuhmo le hijong chu satlhan lang paimangin. Natahsa pumpi a damuna nachuh sangin natibah khat aman nang dinga phajo ahi. Matthew bung 5 chang 31, athum akai. Kida thudol a Jesu thuhil. Chang 31. Chule koi hijongle aji ada le dana lekha pehen katisa ahi. Chang 32. Ahivangin keiman najah uva kasei ahi, ajon jeh tailouva thudang jeh a aji da a chun ajinu chu ajonsah ahi. Chule koi hile akidasa numei chu akichenpi a jong chu ajonga ahi. Matthew bung 5 chang 33, athum akai. Kihahsel thudol a Jesu thuhil. Chukit le jouvin kihahsel hih un, nakihahselna chu Pakai henga molson, tia malai mite jah a kiseisa chu naja tauve. Chang 34. Ahivangin keiman najah uva kasei hi, imachan kihahsel hih in, van min panin kihahsel hih in, Pathen touna ahi jeh in. Chang 35. Chule lei min panin kihahsel hih in, ijeh inem itile hichu akengto ngapna ahi. Jerusalem min panin kihahsel hih in, ijeh inem itile hichu lengchungnung khopi ahi. Chang 36. Naluchang panin kihahsel hih in, ijeh inem itile nangman nasamjang khat jengcha jong nakansah, navomsah theipon ahi. Chang 37. Ahin nasei chu ahile ahi, ahiloule ahilou hijeng hen. Hicheng kala chu agilouva kon bou ahitai. Matthew bung 5 chang 38 athumakai. Kiphulah thudola Jesu thuhil. Mit khela mit, ha khela ha, tia kisei chu naja tauve. Chang 39. Ahivangin keiman nangho jah a kasei ahi, migilou thuh hih in, amavang koi hile nangeiphet jitlam benga chu langkhat jong dopeh in. Chang 40. Koi hile heh dinga go a nasangkhol sungnung lah dinga go a chu naponlen jong chu pejengin. Chang 41. Koi hile apoh po dinga nachamlouva bola mile 1 napuija chu mile 2 chepin. Nahenga thuma chu pen, nahenga thilpha thuma chu kiheimangsan hih in. Matthew bung 5 chang 43 athumakai. Melmate lungset ding. Naheng nakom ngailun lang, chule namelmateu hotbol un, tia kisei chu naja tauve. Ahivangin keiman nangho jah a kasei ahi, namelmateu ngailuvin, chule nabolseteu dingin taopeh un. Chutile bou vana napau chate hithei jun nate. Chang 45. Ijeh inem itile aman migilou le mipha chunga anisa asosah gelin ahi. Chule michonpha le michonse chunga go ajuhsah gelin ahi. Chang 46. Ijeh inem itile nanghon nangailuteu jeng chu nangailut uva ahile ipi kipaman nasan dingu ham? Chang 47. Kaidong hon jong chutima chu abol u hilou ham? Chule nasopiu jeng mai salam naboh uva ahile, midang ipia nakhelnau um am? Chidang namdang ten jong chutia chu abol lou ham? Chang 48. Hijeh chun vana um napau aphat chamkim soh bangin nangho jong chamkim soh un. Matthew bung 6. Pathen a thilpeh thua Jesu thuhil. Chang 1. Nachonphatnau chu mihon amu nading uvin, amasang uva nabol lou nading uvin chingthei jun. Chutia nabol uleh, vana napau koma san ding kipaman neilou nahiuve. Chang 2. Hijeh chun mi thil napeh teng, mi pachat ding ngaitonan, mi phalhem ho bangin kikhopna intin le lamdunga namasang sang uva sumkon mut hih un, tahbeh a kaseipeh nahiuve. Amaho chun kipaman akisan u ahitai. Chang 3. Nangma vangin mi thil napeh teng, nakhut jet lamin abol chu nakhut veilam hetsah hih in. Chang 4. Chutile bou nathilpeh chu guhthim hintin, guhthima mua napan nangma nasah ding ahi. Matthew bung 6 chang 5. Athumakai. Taona thudola Jesu thuhil. Nangho Pathen henga natao teng uleh, mi phalhem ho toh bang hih un. Amahon mi mu dingin kikhopna intin le lamkon tina adina tao adeijun ahi. Tahbeh a kaseipeh nahiuve. Amaho chun kipaman akisan u ahitai. Chang 6. Nang vang natao tengle na insung dana lut in lang, chule kot khah in guhthima um napa henga taovin. Chuteng guhthima mua napan nangma nasah ding ahi. Chang 7. Amavang chidang namdangte bangin naseisa velsei kit hih un. Ijeh inem itile amahon thu tamtah sei chu japhante ti angaito uvin ahi. Chang 8. Hijeh chun amaho toh bang hih un. Ijeh inem itile nathum masangun nadei nangaichan u chu napauvin ahenai. Chang 9. Hijeh chun Hichun hiti hin taovun, Vana um ka Pau, na min kija hen. Chang 10. Na gam hung lhung hen, vana na lungchan akim bangin, leiya jong na lungchan kim hen. Chang 11. Tunin ka nehkhop dingu an neh neipeuvin. Chang 12. Ka leiba teu ka ngaidam bangun, keiho bat jong ngaidam in. Chang 13. Chule lhepna a neipui hih un, agilouva konin neihuhdoh jouvin. Chang 14. Ijeh inem itile, nanghon mi suhkhel na ngaidam uva ahile, vana na Pau jongin nangho suhkhel angaidam ding ahi. Chang 15. Amavang, nanghon mi suhkhel na ngaidam lou vang uleh, na Pauvin jong nangho suhkhel angaidam lou ding ahi. Matthew bung 6 chang 16. Athupi: An ngol thudol a Jesu thuhil. Nanghon an na ngol teng uleh, mi phalhem ho bangin kinguisah hih un. Matthew bung 6 chang 16. Athumakai: An ngol thudol a Jesu thuhil. Nanghon an na ngol teng uleh, mi phalhem ho bangin kinguisah hih un. Ijeh inem itile, amahon an angol u min ahetna dingin amaiso achom ahisah jiuvin ahi. Tahbeh a kaseipeh nahiuve, amahon kipaman akisan u ahitai. Chang 17. Nangma vangin an na ngol tengle, na an ngol chu mi hetsah louvin, guhthima um na Pa chu na an ngol hetsah theina dingin na lu thao nun lang, na mai jong kiphet in. Chuteng guhthima mu na Pan nasan ding chu napeh ding ahi. Matthew bung 6 chang 19. Athumakai: Van gama gou kikhol. Nget le twi-eh in asuhmang theina, guchan aphet vanga aguhmang theina, leiset chunga gou khol hih un. Chang 20. Amavang nget le twi-eh in asuhmang theilouna, guchan jong aphet vanga aguhmang theilouna, vana na gou khol un. Chang 21. Ijeh inem itile, na gou umna a chu na lung jong um ding ahi. Matthew bung 6 chang 22. Athumakai: Mihem tahsa meivah. Mit hi na tahsa meivah ahi. Hijeh chun na mit achima ahile, na ti pumpi vah ding ahi. Amavang na mit phat ahile, chutile na ti, chang 23. Amavang na mit phat ahile, chutile na ti apumpi a thim ding ahitai. Hijeh chun na sunga um vah chu athima ahile, hiche thim chu nasatah ahi. Matthew bung 6 chang 24. Athumakai: Pathen chule nei le gou. Koima Pakai ni soh ahitheipoi. Ijeh inem itile, aman khat hotbol intin, khat joh angailut ding ahi. Ahilouleh, khat na hakai jintin, khat joh anahsah mo ding ahi. Nangho Pathen le sum soh nahi kop theilou dingu ahi. Chang 25. Hijeh a chu nangho jah a kasei ahi. I kaneh ding hitam, i kadon ding hitam, tin nahinna dingun, ahilouleh, i kasil a kachen ding hitam, tin natahsa dingun lungkham hih un. An neh sanga hinkho, chule anihchen ponsil sanga tahsa thupi jo lou ham? Matthew bung 6 chang 26. Athupi: Lunggim lungdon. Chunga leng vacha khu ngaitouvin, amahon tu la atu pouvin, at la a-at pouvin, changsal a la akholsam pouvin, ahinlah vana um na Pauvin amaho khu avah nai. Chang 27. Nangho khute ho sanga lujo nahi louvu ham? Nangho lah a lungkham hahna ahinkho tongkhat jopsao be thei koi nahiuvem? Chang 28. Chule nihchen ponsil jeh a ibola nalungkham u ham? Java molhoi pah khu iti khan ham ngaitouvin. Hiche ho khun tong la atong gim pouvin, pat la akheh pouvin, ahivangin la keima najah uva kaseipeh nahiuve. Chang 29. Solomon jeng jong aloupina jouse a akivon chun, hiche molhoi khat toh kibangin akijem hoi pon ahi. Chang 30. Chule java hampa tunia uma, jinga lhum sunga kilehlut ta ding jeng bon Pathen in achuti jep le vo tahsan lhom ho, chusanga ama nangho najep hoi joh lou dingu ham? Chang 31. Hijeh chun i kaneh dingu ham, i kadon dingu ham, i kasil dingu ham, tin lungkham hih un. Chang 32. Ijeh inem itile chidang namdang ten hiti chu ahol e, chule nanghon jong hicheng chu nangaijuva, vana napauvin ahenai. Chang 33. Ahivangin amasatah in ama gam le achonphatna hol masauvin, chutengle hichengse jong chu nakipeh be dingu ahi. Chang 34. Hijeh chun jinga dingin lungkham hih un, jing chun aman hin kingaito nante, nikhat hesohna chu nikhatna dingin atoh bep in ahi. Matthew bung 7. Athumakai. Midang oimo a athu khol. Chang 1. Oimo a naum louna dinguvin mi oimo hih un, na oimo bang cheh a chu oimo a naum dingu ahi. Chang 2. Chule nanghon nate bangbang uva chu nangho kitepeh ding nahiuve. Chang 3. Nangma mitna inkam um a chu ngaito louva, ibola nasopi mitna boh them um chu navet ham? Chang 4. Chule vetang, nangma mitna inkam um a nasopi jah a namitna boh chu neiladohsah in, tia iti nati thei ham? Chang 5. Vo mi phalhem, nangma mitna um inkam chu kiladoh masah in, chutengle nasopi mitna boh them chu ladoh dinga namuchen ding bou ahi. Chang 5. Vo mi phalhem, nangma mitna um inkam chu kiladoh masah in, chutengle nasopi mitna boh them chu ladoh dinga namuchen ding bou ahi. Chang 6. Uicha ho khu thil theng pe hih un, vohcha anga natwikoh chang u seplha hih un. Amahon hiti ho chu akeng un chon untin, chule hung kile hei untin, nangho san jong lheh tel in nate. Chang 6. Uicha ho khu thil theng pe hih un, vohcha anga natwikoh chang u seplha hih un. Amahon hiti ho chu akeng un chon untin, chule hung kile hei untin, nangho san jong lheh tel un nate. Matthew bung 7, achang 7. Thumakai. Thumin, holin, kiuvin. Thumun kipe ding nahiuve, holun namu dingu ahi, kiuvun kihonpeh ding nahiuve. Chang 8. Ijeh inem itile athumchan achangin, aholan amun, chule akiuva chu kot kihonpeh ding ahi. Chang 9. Achapan changlhah athum le song pea, nga athum le gul pe dinga nalah uva koi naum um? Chang 11. Hijeh chun nangho bon migilou tah hiuva, nachateu thilpha peh ji nahet uva ahile, hiche sanga chu gamchenga vana napauvin ahenga thumte chu thilpha apeh lou ding ham? Chang 12. Hijeh chun ima jousea min nangho iti nabol le nadeijum, nangho jong chutobang chun bol un. Ijeh inem itile hichu chondan thupeh le themgao ho thu ahi. Matthew bung 7, chang 13. Athumakai. Kel kotjim. Kotjima lut un, ijeh inem itile manna lam chu akotja tah ahin, alampi jong lentah ahi, chule chua lut chu tamtah ahi. Chang 14. Hinna lam chu akot jong ajimin, alampi akichen, chule hichu amu a alhom e. Matthew bung 7, chang 15. Athupi. Thingphung agan akihe. Kelngoi von kivona asunglam lah ngeihang tah hi themgao lhem naheng uva hung ji ho chu kicheh thei jun. Chang 16. Amaho chu agaova nahet jeng dingu ahi. Mihem in lingphunga lengpi ga alo a, ahilouleh meithai seltholinga theichang alo ngai em? Chang 17. Hichebang chun thingphung pha jouse aga aphan, thingphung phalou chu aga aphapon ahi. Chang 18. Thingphung pha a aphalou ga theilou, thingphung phalou a jong apha ga theilou ahi. Chang 19. Thingphung aga phalou chanse chu kiphuhlhuh a meiya kiseplut ji ahi. Chang 20. Hijeh chun nanghon amaho chu agaova nahet dingu ahi. Matthew bung 7, chang 21. Athumakai. Ken nangho kahekha hih hel e. Pakai, Pakai, eiti chan chu van gama lut ding ahipoi. Koi hile vana um kapa lunglam bolpa bou chu lut ding ahi. Chang 22. Hini chule mi tamtah in kajah a, Pakai, Pakai, keiho nangma mina thu kasei louvu ham? Chule nangma mina thilha kanodoh louvu ham? Chule nangma mina bolmo kidang kabol louvu ham? Tia asei dingu ahi. Chang 23. Hiteng chule keiman amaho chu phongtah a kaseipeh a, keiman nangho imatih chanin kahekha pouve. Vo chonset bolte ho, kakoma konin chemang un kati ding ahi. Matthew bung 7, chang 24. Bul kiphu got ni. Hijeh chun koi hijongle kathu hicheng hi ja a bol a chu, song chunga insa mi lungthim phatah toh kitekah ding ahi. Chang 25. Chuin go ahung jun, twi ahung soh in, hui ahung nungin, chuche in a chun achun ahi. Ahin akhum song chunga kiphut ahi jeh in alhu tapon ahi. Chang 26. Chule koi hijongle kathu hicheng hi ja a bol lou chu, nel lei chunga insa mi lungthim bei toh kitekah ding ahi. Chang 27. Chuin go ahung jun, twi ahung soh in, hui ahung nungin, chuche in chu ahin nuh tan ahile, alhu tai, alhu tan, alhuh chu nasatah ahi, ati. Matthew bung 7 chang 28. Athumakai, Jesu thanei dol. Chuin Jesun thu chucheng asei jouvin, mihonpi chun athuhil chu kidang asa lheh un ahi. Chang 29. Hichun aman amaho danthu lekhasun ho mihil banga hil louva, thunei tah banga amaho chu thu ahil jeh ahi. Matthew bung 8. Athumakai, Jesun miphah khat asuhtheng. Chang 1. Chujouvin ama mol chunga konin akumsuh in ahile, mipi tamtah in anung ajuijun ahi. Chang 2. Chuin vetau, miphah khat in ahenga ahungin ama chibai ahung boh in, Pakai, nangma nalung ahile keima eingimsah thei nahi, ahung tin ahi. Chang 3. Chuin aman akhut alhangin athamin, Kalung ahi, ngimtan, atin. Chupehtah chun aphah chu adamtai. Chang 4. Chuin Jesun amapa jah a chun, Ven, hiche thu hi koima jah a seihih in, amavang chenlang thempu gakimusah tan. Chule amaho hettohsahna dingin Mosi thupehsa thilto ding chu gatoh tan, ati. Matthew bung 8 chang 5. Athumakai, Jesun sepai jalamkaipa lhachapa adamsah. Ama Capernaum a alutnin sepai jalamkai khat in ahenga ahungin, Chang 6. Pakai, kachapang khat langthin anan, anat athoh lel lheh jengin alume, tin ahung ngeh tan ahi. Chang 7. Chuin aman ajah a, Hunging ting, hung damsah nange, ati. Chang 8. Chuin hiche sepai jalamkai chun adonbut in, Pakai, nangma ka insunga nahung lut ding chu keima chutia kilom kahipoi. Nangman thu chengcha khat seile chun kachapang chu dam jeng ding ahi. Chang 9. Ijeh inem itile, keima jong mi thuneina noija um kahin, keima noiya sepai ho aumun, chule keiman khat penpen chu chen katile achen, achom khat hungin katile ahungin, chule kasoh jah a hiche bolin katile abol jin ahi, ati. Chang 10. Jesun chuche thu ajah phatnin kidang asan, anunga hung ho jah a chun, Keiman tahbeh a nangho jah a kasei ahi, Israel lah jenga jong hitobang tahsan len khatcha jong kamu khapoi. Chang 11. Chule keiman nangho jah a kasei ahi, niso lama kon le nilhum lama konin mi tamtah hungin tin, Abraham, Isaac chule Jacob toh van gama toukhom ding ahiuve. Chang 12. Amavang gamsung chate polam muthim lah a kipaidoh ding ahiuve. Hikoma chu kah le hagel um ding ahi, ati. Chang 13. Chuin Jesun sepai jalamkai jah a chun, Nangma chetan, natahsan bangin nachunga lhung hen, ati. Chuphat tah chun achapang chu adamtai. Matthew bung 8 chang 14. Athumakai, Jesun Peter nupanu adamsah. Chujouvin Jesu Peter ina alut le anupanu nat lhuh veiya ana lup amun. Chang 15. Chuin aman amanu khut agah thamin ahile, anat lhuh ahaitan, ahung thouvin ama jenlen apangtai. Matthew bung 8 chang 16. Athumakai, nilhah lama Jesun mi tampi aboldam. Chuin nilhah in mihon thilha vop mi tamtah ahenga ahin puiyun, aman thilha ho chu anodoh in, chule ana jouse adamsah tai. Chang 17. Amatah in ihatmonau alan, inat jouseu apomang tai, tia Isaiah themgaovin asei chu guilhunna dinga chuti ahi, ati. Matthew bung 8 chang 18. Athumakai, Jesu nungjui dia kilom ho. Chujouvin Jesun akimvela mipi tamtah chu amun gal langkhat lama che ding asomin ahi. Chang 19. Hiche peh chun danthu sun ho khat ahenga ahungin, Houhil, nachena chana jui jinge, ati. Chang 20. Jesun amapa jah a, Chi-al hon ko aneijun, chunga leng vachaten jong bu aneijun, Mihem Chapa vangin alu ngapna mun aneipoi, ati. Chang 21. Chuin aseijui dang ho lah a khat in ajah a, Pakai, amasan kache a kapa kagavuina din thu neipen, ati. Chang 22. Jesun ama jah a, Nangman kanungnung hin juitan, mithi hon amithiu kivui nauvinte, ati. Matthew bung 8 chang 23. Athumakai, Jesun dil kinong lai aphothip. Chujouvin ama konga atouvin aseijuite chun anung ajuijun ahi. Chang 24. Chuchun vetau, dil lena chun khopi hui hanunin anungin tui akinongin kong chu akhu akhu jengtan ahi. Ahivangin ama a-imun ahi. Chang 25. Chuin amaho acheuvin asukhangun, Pakai, neihuhhingun, athigam kahitauve, atiuvin ahi. Chang 26. Chuin aman ajah uva, Vo tahsan lhom ho, ibola kicha a nahiuvem, ati. Chutah in ama athouvin hui le dil len chu aphoh in ahile athip hel tai. Chang 27. Chuin miho chun adatmo lheh jengun, Ama hi iti mi hinga, hui le dil len sanin athu angaije, atiuvin ahi. Matthew bung 8 chang 28. Athumakai, Jesun Gadarene gama thilhavop adamsah. Chuin ama agalkai a, Gadarene gam alhunin thilhavop mi ni lhankhuh a konin amatoh kitoh dingin ahung lhonin ahi. Amani chu khohtah ahi lhonin, hilam chu koimachan aho theilou hel ahi. Chang 29. Hichun vetau, amani chu a-aojah lhonin, Vo Pathen Chapa, nang le keiho ipi ikimatna um am? Ni kitep lhin masanga eibolgim dinga hung a nahim, ati lhone. Chang 30. Hipeh chun amaho gal lampeh a chun vohcha hon khat alhan ahi. Chang 31. Hichun thilha ho chun ama henga, Keiho neikaidoh uleh, khuche vohcha hon lah a khun neisol uvin, tin ana thum tauvin ahi. Chang 32. Chuin che tauvin atin ahile, apotdoh un vohcha ho sunga chun alut tauvin ahi. Chuin vetau, ahon changpin halhaijin alhaijun, kol a alhailhauvin, dil lena alhalut un, tui a athigam tauvin ahi. Chang 30. Chuin aching ho khosung lama ajamun, thu umchan jouse le thilhavop mi teni thu chu agaseijun ahi. Chang 34. Chuin vetau, khosunga mi jouse Jesu toh kimuto dingin ahungdoh un. Chuin ama amu phatnun, agamgi sung uva kona chedoh dingin ahenga atao tauvin ahi. Matthew bung 9. Thumakai, Jesun mi thabeiya na khat ahatdohsah. Chang 1. Chujouvin konga atouvun, agalkaijin ama khopia alut tai. Chang 2. Chuin veuvin, mihon alupna khun pumin langthi khat ahenga ahin pu uvin ahi. Aman atahsan jeu chu amun, langthipa jah a chun, Chapa, lungmong tah in umin, nachonset kingaidam ahitai, ati. Chang 3. Hichun veuvin, danthusun ho kimkhat in alungthimun, Hipa hin Pathen ataitome, ati uvin ahi. Chang 4. Hichun Jesun alunggel u chu ahen, Nanghon nalung uva ibola lunggilou navop u ham? Chang 5. Nachonsetna ho kingaidam ahitai tile, thouvin lamjot in ti hoijoh ti baijoh am? Chang 6. Ahoi hita jongle, Mihem Chapan leiset chunga mi chonset ngaidamna thahat aneije ti nahetna dingun. Chang 6. Ahoi hita jongle, Mihem Chapan leiset chunga mi chonset ngaidamna thahat aneije ti nahetna dingun, atin. Hichun alangthipa jah a, Thouvin nalupna kilah inlang na in a chetan, ati. Chang 7. Chuin amapa athouvin a-in lama achetai. Chang 8. Chuche amu phatnun mipi chu akija tauvin ahi. Chule hitobang thuneina mihemte peh a Pathen chu avahchoi tauvin ahi. Matthew bung 9 chang 9. Athumakai, Jesun Matthew akou. Jesu chua konin achen ahile, kaidong amin Matthew kiti mi khat kaidonna muna atou amun ajah a, Kanung hin juijin, atin ahile, ama akipatdoh in anung ajuitai. Chang 10. Chujouvin chuchu ina an ne dingin atouvin ahile, veuvin, kaidong ho le michonse ho tamtah ahungun, Jesu le aseijuite ho chutoh ankong aumkhomin ahi. Chang 11. Pharisee hon chuche amu uvin aseijuite adongun, Nahilpauvin ibola kaidong ho le michonse ho toh an aneh khom u ham, atiuvin ahi. Chang 12. Aman chuche ajan, Atidamten louthem angaipouve, adamlouten bou angaijui. Chang 13. Nangho cheuvin, Keiman kithoina kangehpoi, kikhotona bou kangeh e, ti hi ipi kiseina ahi gakihilun. Ijeh inem itile, keima mi chonphate kouva hung kahipoi, mi chonsete kouva hung joh kahi bouve, ati. Matthew bung 9, chang 14. Athumakai, an ngol thudola kidohna. Chupettah chun John seijuite ahenga ahungun ajah a, keiho le Pharisee hon la an kangol matchet jiuvin, nangma seijuiten an angol ji hih un, hiche hi ijeh ham, atiuvin ahi. Chang 15. Chuin Jesun amaho jah a, moulang chun aloite aumpi lai sungseh a, aloite chu kingaise thei ngai uvem? Amavang moulang chu akom uva kona akipuimang ni hung lhung ding ahi. Chuteng chule an angol dingu ahi. Chang 16. Koiman pon sop, sop nemlou lai halin pon lui abeh ngaipoi. Chutile abehna chun apon chu aloiset cheh joh ding ahi. Chang 17. Chule mihemin lengpitwi thah savun peng luiya akhum ngaipoi. Ichuti bol le apeng chu atum keh ajin, twi along jalin, apeng jong amang jin ahi. Amavang lengpitwi thah chu apeng thah a akikhum ngaije. Chutile bou anin akihuhbit jin ahi, ati. Matthew bung 9, chang 18. Athumakai, vaihompa chanu adamsah, chule Jesu pon thamkhah a numeinu. Hicheng thu chu asei pettah in, veuvin, vaipo khat ahungin ama chibai ahung boh in, kachanu tutah chun athin ahi. Ahivangin nangma hungin lang, ati hung tham le chun hing jeng ding ahi, ahung tin ahi. Chang 19. Chuin Jesu akipatnin anung ajuijin, aseijuiten jong ajuijun. Chang 20. Chuin veuvin, kum 12 athi longa na a numei khat in anung lama ahungin alungthimin. Chang 21. Apon jengcha hi thamkha jongleng kadam ding ahi, atin, apon mongkai athamin ahi. Chang 22. Chuin Jesu akiheijin amanu chu amun, chanu, lungmong tah in umin, natahsan in nadamsah ahitai, ati. Chua pat chun amanu adamhel tai. Chang 23. Chujouvin Jesu vaipopa in ahung lut phatnin, sum kuli mutte ho le mipi poh vengvung chu amun, amaho jah a chun, chang 24, potdoh un, ijeh inem itile, chapangnu chu athi ahipoi, a-imu ahibouve, atin ahile, amahon anuisat tauvin ahi. Chang 25. Ahivangin miho chu akaidoh in, insunga alutnin chapangnu khut atuh in ahile, amanu athoutai. Chang 26. Hichun hiche gam sese a chun hiche thu chu akithang soh tai. Matthew bung 9, chang 27. Athumakai, mitcho tenin kho amu. Chua konin Jesu achen ahile, mitcho ni anungnunga ache lhonin, Vo David chapa, neilungset in, tin asam lhonin ahi. Chang 28. Chuin ama insung alut phatnin, hiche mitcho teni chu ahenga ahung lhonin, Jesun ajah lhon a, keihin hichu bol thei jinte ti naginchat lhon em, tin adongin ahile, amanin, hinge Pakai, ati lhonin ahi. Chang 29. Chutah in aman amit lhon chu akhoijin, naginchat bang lhonin nachung lhona chutahen, ati. Chang 30. Hichun amit lhon ahah tai. Chuin Jesun amani chu hakhamin akhamin, chingthei lhonin, koima hetsah lhon hih in, ati. Chang 31. Ahivangin amani apot lhonin, chuche gam sese a chun ama min chu aphungjal lhon tai. Matthew bung 9, chang 32. Athumakai, Jesun paomo khat apaosah thei. Chuin acheuvin ahile, veuvin, lampi a thilha vop mi paomo khat ahenga ahin puijun ahi. Chang 33. Thilha chu adeldoh phatnin paomopa chu apao tai. Hichun mipi chun kidang asauvin, Israel lah a hitobang akimu kha hih e, atiuvin ahi. Chang 34. Pharisee ho vangin, thilha ho lengpa mina thilha ho adeldoh ahi chu, atiuve. Matthew bung 9, chang 35. Athumakai, Jesun mipi akhoto. Chujouvin Jesu khotin le vengtin a avah le avah len, akikhopnau intin a thu ahil len, gamsung kipana thupha ahil lhang len, hivei namkim le nat namkim adamsah tan ahi. Chang 36. Miho chu chingbei kelngoi hongcha banga agenthei uva, achehchao jeh u chun alung ase lheh in ahi. Chang 37. Chuphatnin aseijuite jah a, chang ah ding atam lheh jengin, ahivangin natong a alhom e. Chang 38. Hijeh chun achang ahna dinga natong ho ahin soldoh na dingin chang neipu henga taovun, ati. Matthew bung 10. Athumakai, Jesun pasal 12 alhendoh. Chang 1. Chuin aman aseijuite 12 chu koma akouvin, lhagao boh nomang ding le hivei namkim le nat namkim damsah dingin amaho chu thuneina apen ahi. Chang 2. Hicheng solchah 12 ho chu amin u hiche hi ahi. Amasan Peter kiti Simon le anaopa Andrew, Zebedee chapa Jacob le anaopa John. Chang 3. thum, Philip le Bartholomew, Thomas le kaidong Matthew, Alphaeus chapa Jacob le Thaddaeus, chang 4, chule Canaan mi Simon le ama matsah a pang Iscariot Judas jong chu ahi. Matthew bung 10 chang 5. Thumakai, seijui 12 kisol lona. Hicheng 12 chu thu apen asolin, chidang namdang koima lampi jon hih un, chule Samaria khopi sung khatcha a jong lut hih un. Chang 6. Amavang chusangin Israel insung mi amangsa kelngoi henga cheuvin. Chang 7. Chule nache pumun vangam anaitai, tin hillhang leuvin. Chang 8. Ana ho damsah unlang, athi thouvun, aphah ho sutheng unlang, thilha nodoh un, manbeiya nasan u ahin manbeijin homun. Chang 9. Nangho nadangka dip sung uva sana, dangka, sumsan. Chang 10. Chule najinnauva dingin sakhao ahilouleh sangkhol tho ni, kengchot, tenggol, hiti chu kiken hih un. Ijeh inem itile natongan aneh ding amu a lom ahi. Chang 11. Chule nachenauva khopi sung hile, khote sung hile, nalut teng uleh, lhunna kilom koi um am, phatechan ngaitouvin. Chule chua kona napotdoh kahseuvin, hikoma chun umun. Chang 12. Chule in khatna nalut teng uleh, hiche in chu phatthei boh un. Chang 13. Chule hiche in chu phatthei changhoi ahile, nalungmonnau chu achunga umhen, achanghoi ahilou vangle, hiche lungmonna chu naheng uva hung kile kit tahen. Chang 14. Chule koi hile nalhunsah loule nathu, chang 14. Chule koi hile nalhunsah loule nathusei jong ngailou chu, chuche ina kon le chuche khoa kona napotdoh teng uleh, nakengphang uva leivui sanin thinglhauvin. Chang 15. Keiman nangho jah a tahbeh a kasei ahi, thupi kitan nile chuche kho umchan sanga chu Sodom le Gomorrah gam umchan thoh baijo ding ahi. Matthew bung 10 chang 16. Athumakai, bolsetna hung lhung. Veuvin, keiman nangho ngeihon lah a kelngoi banga kasol nahiuve. Hijeh chun nangho gul bangin lungthim themun, vakhu bangin tohset khoiset neilouvin khanphauvin. Chang 17. Ahivangin mihem lama kicheh thei chun, ijeh inem itile amahon nangho thutan vaihom kikhopna a pedoh un natin, chule akikhopnau ina navoh dingu ahi. Chang 18. Chule gamvaipote le lengte ho anga amaho le chidang namdangte hetsahna dinga keima jala hung kikai ding nahiuve. Chang 19. Ahivangin min napehdoh teng uleh ipi nasei dingu lungkham hih un, sei ding chan apeh tahleh nakipe dingu ahi. Chang 20. Ijeh inem itile thusei a chu nangho hilouvin napau lhagaovin nalungsung uva asei ahibouve. Chang 21. Chule asopin asopi, pan acha tha dinga ahin pehdoh ding, chate kipana anu le apa adouva amaho chu ahin thasah ding ahi. Chang 21. Chule asopin asopi, pan acha tha dinga ahin pehdoh ding, chate kipana anu le apa adouva amaho chu ahin thasah ding ahi. Chang 22. Chule keima min jala nangho mi jouse hotna nahung um dingu ahi. Ahin akhoni geiya thohlhum keiya pangdetpa bou chu huhhinga um ding ahi. Chang 23. Hiche khoa min nabolset teng uleh khodanga jamlut un, ijeh inem itile tahbeh a kaseipeh nahiuve, Mihem Chapa ahungna Israel te kho jouse nachotsoh lou dingu ahi. Chang 23. Hiche khoa min nabolset teng uleh khodanga jamlut un, ijeh inem itile tahbeh a kaseipeh nahiuve, Mihem Chapa ahung ma Israel te kho jouse nachotsoh lou dingu ahi. Chang 24. Ahilpa sangin aseijui achungnung jopoi, apakai sangin jong asoh achungnung jopoi. Chang 25. Aseijui chu ahilpa toh, chule asoh apakaipa toh akikot le aphaset ahi. Amahon a inneipu pen bou Beelzebul atiu le a insung mite chu iti ati da dingu ham? Matthew bung 10 chang 26. Athupi: Gin ding pentah koi ham? Hijeh chun nanghon amaho chu kicha hih un, ijeh inem itile akiphongdoh lou ding akisel a imacha aumpoi, chule hetdoh lou ding imacha aki-im a aumpoi. Chang 27. Keiman nangho jah a muthima kasei chu nanghon khovah a seijun, nanauva najah u chu inchunga sapthouvin. Chang 28. Chule natahsau thatna lhagao that theilou ho chu kicha hih un, lhagao le tahsa akoma damuna sumang thei ama bou chu kichauvin. Chang 29. Vasah ni paisa khat mana kilha ji lou ham? Achuti vangin napau thulouvin tiho chu khatcha jong tola lhalou ding ahi. Chang 30. Naluchung uva nasam jang jouseu sana kisim soh kei ahi. Chang 31. Hijeh chun kicha hih un, vasah tamtah sanga nangho lujo nahiuve. Matthew bung 10 chang 32. Athumakai, mihem maiya Christa phondoh. Hijeh chun koi hile miho anga kei eiseidoh chan chu keiman jong vana kapa anga kaseidoh ding ahi. Chang 33. Amavang koi hile miho anga keima eiseilep pa vang chu keiman jong vana kapa anga kaseilep ding ahi. Matthew bung 10 chang 34. Athumakai, chamna thu ahipoi, chemjama kidouna ahi. Lei chunga chamna lhah dinga hungin neingaito hih un, chamna hilouvin chemjam him lhah joh a hung kahi bouve. Chang 35. Ijeh inem itile mi achapan apa, achanun anu, amounun atehpi dousah ding joh a hung kahi bouve. Chang 36. Chule mi chu amelma, ama insung mite tah hiding ahi. Chang 37. Koi hile keima sanga anu apa ngailu joh a chu keiya hoi ahipoi. Chule koi hile keima sanga achanu le achapa ngailu joh a chu keiya hoi ahipoi. Chang 38. Chule koi hijongle athingpel kiput le a kanung hin jui lou jong chu keiya hoi ahipoi. Chang 39. Koi hile ahinna mu a chun achan ding ahi. Chule keima jal a ahinna chanpa chun amu ding ahi. Matthew bung 10 chang 40. Athumakai, kipaman peh ding ho. Koi hile nangho lhunsah a chun keima eilhunsah ahi. Chule koi hile keima eilhunsah a chun eisolpa alhunsah ahi. Chang 41. Themgao mina themgao lhunsah a chun themgao kipaman asan ding ahi. Chule michonpha tia michonpha lhunsah a chun michonpha kipaman asan ding ahi. Chang 42. Koi hile hiche neocha ho lah a hi seijui ahi tia twidap khon khat jengcha don ding pechan chu tahbeh a kaseipeh nahiuve. Iti nama jongle kipaman asan ding achan lou ding ahi, ati.